Dann eng weider Opnam. Se geet elo doudsécher awer. D'éischte Kéier hu mer zesumme gespillt, hu mer, do war et 3, 1 fir de Ricky. Deen huet mam Spill gutt zesumme gespillt. Schued, datt der dat erëm net wäert gesinn. Wonnert mech net, dat d'Elgato da erëm ofkackt. Mee jo, mir maache lo nach eng Kéier e puer Matcher, kucke mer Best of 5 am Ganze vläit gëtt dat de Ricky awer och op Youtube iergdi veréiwegt ass, dat en Turnéier matgespillt huet. Du bass prett? Yes. Da starte mer direkt. Dann hoffe mer mol, dat d'Spigele erëm dobäi sinn. Mhm. Kann een erzielen, wat elo lass war. Mir haten d'Map vum Boohoo gespillt an do waren déi zwee Spigelen. D'Ricky huet de Match 7, 5 gewonn an ech hat zwee Bäll, déi ech an de Spigel geschoss hat an de Ball duerno an den Aus gaangen ass. Dat ass d'Zesummefaassung. Et war gutt Stëmmung hei am Call. Hien huet d'Iwwerweisung un Nintendo gemaach, dat dat sou geschitt. An jo, sou ass dat. War eben den 1-0 fir mech fir dech an dunn huet hien 3 mol kuerz Prozess gemaach, eng Kéier och mat engem topege Ball vu mir, dee mer net konnte blocken. Dat wäert der elo gesinn. Mir zwee kënnen net blocken, dofir wa mer schéin Trickschëss hunn, Spezialsschëss, da ginn déi lassgelooss. Laanschtgelooss, besser gesot. Jo. Ass denk schon hannen och Toads an der Rei. Ja. Gespielt. Dat hat ech eben och de ganz Zäit gemaach, also mir haten elo Zesummefaassung. Déi Map hat mer virdrun eng Schëff gespillt, net an der Nuecht. Mir haten eng Kéier d'Wüst. An déi hei Map am normale Modus vläit awer. Géint de Laf. Et ass och am Online-Modus, wann du heiansdo d'Leit ëmmer déi nämmlecht Richtung schéisse, gell, an da wiessele se eng Kéier. Boah. Ech hat do 20 mol ëmmer déi nämmlecht Richtung geschoss gehat mam Géigner, esou 10, dat ass onmënschlech, gell. An dann eng Kéier op déi aner Säit an dann. Ëmmer, ëmmer dat predicten an dann, dann leefs du heiansdo och an déi falsch Richtung. Sou, maache mer dat, wat mer virdrun och déi ganz Zäit haten. Schéin showen. An dës Kéier drécke mer op de Knapp. Ah nee. Ze fréi gedréckt. Kuerz ënnerbrach ginn natierlech dann och elo an engems. Si mer erëm do. Dass mer haten virdrun eng Kéier geschwat, dass de d'Spill och awer lescht Zäit gespillt hues. Du has zwee Matcher gemaach, du sinn am Turnéier, dat ass elo den drëtten. Vun enger Säit ass de siwenten aus, ee gewonn, ee verluer, ne? Jo. Respektiv deen een zielt huet en 3 1, dass de an däin zweeten an der Täsch hues. Da geet een. Wow, ech hat zwar mäin L gedréckt, mee anscheinend dann net. Dann eben sou. Merci Spill. Ja, do hat es gemäi Feeler da wuel. Voilà, du huet och gesinn, stoung virdrun 3 1, mir maachen einfach elo nach 3 drop. Op d'mannst. Déi hat mer virdrun och net. Ech mengen dat ass och mat Piranha-Planzen, dat do nach ze erklären. De Ricky huet d'Story nach quasi net ugepaakt. Mengen et war esou, ne? Ja, dat stëmmt. War direkt online. Et ass eben och sou, well de op d'mannst ee Spiller awer d'Story scho bëssen Saache fräigeschalt huet, ginn déi aner Maps och fir den zweete fräigeschalt. Dann ass déi Plaz natierlech fort, wann ech de Ball wollt dohinner kréien. Kréien d'Planzen eppes ze iessen bei der Heiz, dat ass och cool. Ja. Oh nee. Mol den Lycée komm. Net genuch Kraaft. Dat war den éischte Punkt eréischt, hu mer laang gespillt gehat fir deen. Ja komm. Gëtt dann eng Show gemaach, also mir haten dat wierklech och virdrun, ech spillen heiansdo do am Dauermodus. Dës Kéier kréie mer den Applaus. Ja, schön. Normalerweis sind die Bäll näischt méi dran ze huelen, wann du ganz hannen hänks. Sou eng Kéier spillen, wéi d'Planz virun engem steet. Ah, schon dankbar dat Planz net han ze seet, nee, du kriss mol awer et hei erëm zréck oder sou. Sech de verkehrte Ja, da wier da séier eriwwer. Ja. Oh nee! Ja, da spréngs du eng Stonn ze séier. Ja. Kucken eng Kéier, wéi du mëss. Ja, kriss du net méi richteg mat der Rackett Drock hannen drop. Da kréie mer och den L-Button net méi gedréckt. Das gëtt kréie mer hin. Meng Äerm sinn nach méi laang wéi deng a méi kräfteg. Ja. Léisst mech lafen hei. Mhm. Du hues wéinst besser Been wéi ech. Ja. Dat gefält mer jo um Wario, dat se halt sou Defense kanns mathalen. A mat Bowser zum Beispill, do ginn ech guer net eens. Ah, dat ass awer och par rapport zum Donkey, dee méi kräfteg ass. Ech mengen, dat ass déi nämmlecht Kategorie. Just deen huet heiansdo esou säi Gedréins, dat mécht mech och geckeg, wann ech do géint aner Leit spillen. Schlafen mer séier fort. Ja, wann s just näischt dréch hues, dann weess du kriss déi Bäll souwisou net. Ja. An eng Kéier gëtt den Aralis mat Leg-Kick, wou ech weess nach ëmmer net wéi ech dat gemaach hunn. Oh, dat kréie mer nach. Ach, schéin. Schlaf e bëssen duerch d'Gras, well et schéin ass. Géi an de Schiet. Ja, ja. Hei ass net ze schéin. Wow, déi Planz hat mer och eng Kéier bestach. Kritt herno e bësse Waasser vu mir. Dofir schéisst et da esou extrem kromm. Ah, komm du. Eng Plonge nach gemaach, dann ass der esou gelaf. Wobei an trotzdem Ah. Wa Matchball ass, hunn ech näischt méi ze verléieren hunn. Entweder de Ball hätt elo esou säi Wee erausfonnt oder dat sot. Kriss jo och keng Punkte wann s de mat Kollege spills. Voilà, 4, 7. Verstinn zwar nach ëmmer net, wéi sech just eng Rackett kanns astellen mat Kollegen. Am, am Turnéiermodus sinn et awer zwou. Ja, dat ass eigentlech och schued, well dann ass et einfach ze séier eriwwer. Mhm. Ja, kréie mer keng Spigelen. Dat ass eppes wat ech eh ni wäert gesinn. Wat mech net wonnert, dat Technik da seet nö. Dat ass schued. Ah nee. Ja, moien, d'Bäll ginn awer schéin hin an hier bei eise Partien. Do hunn ech anerer, do ass dat méi eekleg gewiescht, zemools ech mengen huet zwee géint en Team gespillt, dat ass net sou fléissende Match gewiescht. Dat ass éischter de Ball dohinner schéissen, wou keen kann hikommen. Jo, also do war eng Partie, ech mengen no 10 Minutten, Véierelstonn ware mir fäerdeg. Do hat ech guer keng Chance. Ech mengen Stoppbäll och méi déi hien nach benotzt hunn, elo bei dir och ne? Ja ja, an och de Ball ëmmer ganz fréi ugeholl. Bon och dee Charakter wäert eng Kéier elo en Update kréien. E gëtt bëssen rofgesat vun der Stäerkt, hunn d'Leit och gemierkt dat et. Uh. Jo, Donkey dréint sech gär e bëssen. Eng Planche ënner mir op d'Säit grad gemaach. Dat ass ze waarm. Mhm. Wow, okay. Méi dann probéieren ech de Ball nach express gerne lénks schéissen, schéissen ech en awer an d'Mëtt bei dech. Erëm op den Terrain séier. Dat hat fir och méi béis ausgesinn op der enger Map, wou ech dech Ah, schön. rofgeholt hat. Ja. So. Dat huet e bësse komesch ausgesinn bei dir, esou mat der, mat der Pan esou à la ech komme esou. Ah. Aua. Donkey Kong ass midd. Mierks awer as de méi Matcher och spills, ech weess net, spills du der vill um Stéck ëmmer? Jo, wann da spillen ech sou eng gutt Stonn halt nonstop online. Well op eng Zäitchen, do hunn ech meng éischt zwee Matcher sinn ech einfach net viru komm. Elo kommen ech awer ëmmer bis d'Finall an do geet et momentan net duer. Majo, ech géif soen, mir maachen awer nach e klenge Match, hänke mer drun. Jo. Hu mer der 4 gehat, ob et elo 0, 4 gëtt oder net, dat ass dann Wurscht. Wéi gesot, gëtt 3, 1 agedroen, dat ass just fir Vervollstännegung vum Projet op Youtube och, datt jiddwereen eng Kéier drop ass. Déi 11 Leit, respektiv déi 10, déi mech fäerdeg gemaach hunn, datt jiddwereen eng Kéier seng 20 Minutte Freed oder 10 Minutte Freed huet. Ja! So, déi heite Map. Dat gëtt och eekleg. Déi kennen ech jo guer net. Ja, free dech op d'Story. Okay. Ja, du wäers elo mierken, wisou. Ah, okay. Ah! Genau dowéinst. Verstanden. Oh nee! Waart, dee Ball muss ech awer och eng Kéier ukucken, wat war dat doten? Ah, deen hues de nach krut. Wow, okay. Schéin dat huet. Dat huet schon net hikruet gehat am am Online Offline-Modus och. Also, nee. Dat ass eklech. An Okay, lo klenge verstinn ech et. Spoiler, et gëtt am Story-Modus eng Missioun, do muss de souvill Punkte mat engem Géigner maachen. An de Géigner schéisst de ganz Zäit op dee fucking Potto. An da wäers de mech elo verstoen, dat ech d'Story net méi viru spillen, well ech kee Bock méi op dee Schäiss hunn. Sorry fir de Spoiler, mee jo, Oh dat nee! ass, dat ass de Problem. Da, da kritt Nintendo hin, ee schäiss Potto an dat Spill anzesetzen, gell? An dat Spill, da, dat killt einfach deng, deng Laun an alles. Kuck der dat u, gell? Allez, Poto. Dat Schlëmmst ass, du fixéiers dech op dee Schäiss nach während dem Spillen, gell? Ja. Awer wéinst dem Potto am Video doran hu mer eppes krut. D'Spigel waren awer méi cool, mengen ech. Ja, ja, zemools zweemol. Kuck der dat einfach un, dat ass. Awer et ass originell, dat muss de hinne loossen. Warum dat Ja. Ech ginn net op. Amplaz dat d'Leit an de Luutepotto rennen dobaussen, schloe mer de Ball op de Luute op de Potto an och vill Problemer dobäi. Kuck der dat erëm un. Okay. Yes. Mengs wann Dat d'Leit ass dat deng do Map. wann déi Best of jo ech hunn duerch Story-Modus dee Schäiss schonn hanner mech bruecht. Wann d'Leit sou een Best of 5 hunn an et steet 2, 2 an da kënnt déi dote Map, gell. Uh. Geh erëm zréck. Jo, ech probéiere mol eppes. Wat geschitt? Ja. Wann ech dat dote man. Okay. Ech wollt mol probéieren, ob de Potto do vläit nach verschwënnt. Den Race dat mëss mengt just net fir Reaktiounszäit méi. Oh, dee Replay. ja, de Patron nervt einfach. Okay. Yes, dat däerfs de vläit am Ufank net. Allez Poto, hëllef mer. Wéi gesagt, wierklech hu mer déi ganz Zäit Ziele wëlle, ja. Ja. An klappt nach net. Zielen ass anscheinend hei net gutt bei eis. Mhm. Potto net méi op menger Säit. Dat ass am Ufank besser gaange gewiescht. Allez! Ah, en ass erëm do, en ass erëm do. Ech testen zwar lo eppes. Ja. Du weess fir do ass schief gaange bei mir. Wow. Ja. Sou mécht et richteg, okay. Wow. Den houere Potter da, gell. Merci Poto. Dat schnell ugefaangen. Ja. Ja. Bon, huet Spaass gemaach, hat mer awer nach en gudden Ofschloss fir dat déi Opnahm virdrun leider verkackt war, mee esou huet de leschte Match och bei eis an der Busenger Arena ausgesi gehat. Enke Ja. d'selwecht wéi virdrun, hues nach eppes ze soen, deng lescht Minutten op Youtube? Ech gi mam Kapp wieder de Potto lo rennen. Ma nach eng Kéier merci fir merci Map. Merci fir d'Spillen nach weiderhin gutt Luck a bis nees Kéier dann bei engem weidere Géigner. Yes, allez, ciao ciao. Ciao.